Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей телевиденин академийӗн академикӗпе, Раҫҫей халӑх артисчӗпе Леонид Якубовичпа тата паллӑ ентешӗмӗрпе Николай Гаврилов генерал-лейтенантпа тӗл пулчӗ. Раштав уйӑхӗн 11-12-мӗшӗсенче Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн парнисене ҫӗнсе илессишӗн хӗрарӑмсен хушшинчи ирӗклӗ майпа кӗрешес енӗпе турнир иртрӗ. Ҫак ӑмӑртӑва Михаил Игнатьев Леонид Якубовича килсе курма чӗнчӗ. Леонид Якубович Чӑваш Ене час-часах килсе ҫӳрет. Кунта тараватлӑ, ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсем пурӑнаҫҫӗ. Шупашкар питӗ таса хула. Ун пеккисем Раҫҫейре сахал, тет вӑл. Паллӑ ентешӗмӗр Николай Гаврилов чӑваш яш-хӗрне авиаципе туслаштарас тӗллевпе курӑмлӑ ӗҫлет. Комсомольски районӗнче пурӑнакансем те ҫакӑн пек хӑйне евӗрлӗ палӑк лартасшӑн-мӗн. Раҫҫей Геройӗ пулӑшма шантарчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хула район администрацийӗсемпе видеоконференци мелӗпе канашлу ирттерчӗ. Районсен хысни мӗнле тулнине тата пушартан упранмалли майсем пирки калаҫрӗҫ унта. Канашлӑва кун йӗркине кӗртмен ыйтуран пуҫларӗҫ. Эрне кун Ҫӗмӗрле хулинче нумай хваттерлӗ 42 ҫурт тата виҫӗ ача сачӗ ӑшӑсӑр тата шывсӑр юлнӑ. Ҫӗмӗрле администраци пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Елена Туличева пӗлтернӗ тӑрӑх, кӗске вӑхӑтра ӑшӑ трассине юсанине пӗлтерчӗ. Эрне кун каҫхине 9 сехетре ӑшӑ панӑ. Малалла республикӑри финанс министрӗ Светлана Енилина вырӑнти хӑйтытӑмлӑхсен бюджечӗ мӗнле йӗркеленни тата пурнӑҫланни ҫинчен каласа пачӗ. Тӑхӑр уйӑхра муниципалитетсен пӗрлехи тупӑшӗ 5 миллион тенкӗ ытларах. Ҫӗмӗрле, Муркаш, Хӗрлӗ Чутай районӗсенче хыснана тултарас енӗпе япӑх ӗҫленине палӑртрӗ Светлана Енилина. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев налуксене пухас енӗпе муниципалитетсем ӗҫлесе ҫитерменни пирки каларӗ. Ҫавӑнпа та пӗтӗмӗшле тишкерӳ ӗҫне пурнӑҫламалла, Цифрӑсене тӗрӗслемелле, ҫитменлӗхсене пӗтермелле, терӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ. Патшалӑхӑн чрезвычайлӑ лару-тӑру комитечӗ республикӑра пушарсен шучӗ чакни пирки каларӗ. Вутра кӑҫал 69 ҫын вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлнӑ. 300 ытла ҫынна вара ҫӑлавҫӑсем инкекрен хӑтарнӑ. Ҫав вӑхӑтрах Улатӑр, Патӑрьел, Вӑрнар, Ҫӗмӗрле, Шӑмӑршӑ районӗсенче хӗрлӗ автан алхаснӑ тӗслӗхсен шучӗ ӳснӗ. Ытларах чухне сӑлтавӗ электропралуксен юсавсӑрлӑхӗ. Пурнӑҫран уйрӑлнӑ 66 ҫынран ҫурри ытла ӳсӗр пулнӑ. Михаил Игнатьев пушартан шыв илесрен ҫынсене пурлӑха страхлама сӗнчӗ. 2016 ҫулхи пӗрремӗш ҫур ҫулшӑн ҫырӑнтару кампанийӗ пуҫланни пирки информаци политикин тата массӑллӑ коммуникаци министрӗ Александр Иванов пӗлтерчӗ. Раҫҫей почти социаллӑ пӗлтерӗшлӗ хаҫат-журнал ҫырӑнакансене 15% йӳнӗрех тӳлемелле тунӑ. Раҫҫейри коммуникацисемпе ҫыхӑну министерстви социаллӑ пӗлтерӗшлӗ кӑларӑмсен йышне Чӑваш Енри Грани Елчӗк районӗнчи Елчӗк ен, Вӑрнар районӗнчи Ҫӗнтерӳ ҫулӗ тата Етӗрне районӗнчи Ӗҫ ялавӗ хаҫатсене кӗртнӗ. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсен кунӗ иртнӗ май ку тытӑмри ҫивӗч ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Совет Союзӗ вӑхӑтӗнче Чӑваш Республики Раҫҫее хӑмлапа тивӗҫтерекен регион пулнӑ. Ӑна чӑваш симӗс ылтӑн тенӗ. Шел те, паян республикӑри хӑмла плантацийӗсене малтанхипе танлаштараймӑн. Лару-тӑрӑва улӑштармалли майсене ҫавра сӗтеле пӑхса тухрӗҫ. Раҫҫейре туса илекен хӑмлан 90 процентне Чӑваш Енре ӳстереҫҫӗ. Етӗрне районӗнче икӗ, Вӑрнар, Вӑрмар тата Ҫӗрпӳ районӗсенче пӗрер плантаци пур. Ку, паллах, питӗ сахал. Раҫҫейри сӑра вӗретекен предприятисем хӑмла илме ҫулсерен 9 миллиард тӑкаклаҫҫӗ. Укҫа-тенкӗ Германие, Америкӑна, Францие, Чехие каять. Укҫа ҫухатнипе танах халӑх ӗҫсӗр. Хӑмла ҫинче 20 пин ытла халӑх ӗҫленӗ. Вӗсем укҫа-тенкӗ ӗҫлесе илнӗ, налог та тӳленӗ. Тата республика Россия Федерацийӗнче хӑмла енӗпе пӗрремӗш вырӑн йышӑнса пурӑннӑ. 3000 тонна таран хӑмла тунӑ. Паянхи кун эпир сахалтан нумайран та 240, 300 тонна тӑватпӑр. Куратӑр ӗнтӗ, вунӑ хут ытла эпир чакартӑмӑр хӑмла тӑвассине. Техника ҫителӗксӗрри те ҫак пахча ҫимӗҫе туса илме чӑрмантарать. Паян хӑмла пуҫтаракан 13 комбайнран ҫиччӗшӗ ҫеҫ юрӑхлӑ. Ҫимӗҫе типӗтмелли тӑхӑр агрегатран улттӑшӗ кӑна ӗҫлет. Техникӑн амортизаци вӑхӑчӗ те иртнӗ. Вӗсем 30 ҫул каялла туса кӑларнӑскерсем. Юлашки вӑхӑтра Российӑра тӗнчери пекех нумай пӗчӗк заводсем ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Вӗсене хӑмла илмешкӗн хаклӑ хакпа укҫа пин тенкӗ ытла килограмне парса илмешкӗн питӗ йывӑр. Ҫавӑнпа та пирӗн пӗрле сӑра завочӗсемпе министерство республикин, Россия министерствин пирӗн те хӑмлаҫӑ тӑвакансен пӗрле ӗҫлеме кирлӗччӗ. Кӑҫал Чӑваш Енри хӑмлаҫӑсене федераци бюджетӗнчен 6 миллиона яхӑн, республика хыснинчен 5 миллиона яхӑн тенкӗ парса пулӑшнӑ. Ку пӗлтӗрхинчен самай нумайрах пулин те ҫителӗклӗ хӑмла ҫитӗнтерес тесен патшалӑх шайӗнче ятарлӑ программа йышӑнмалла. Ҫавра сӗтелре ҫакӑн пек пӗтӗмлетӳ турӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Расиль Мухаметов. 90-мӗш ҫулсенче ҫӗршывра хуҫалӑхсем аркансан какай ҫитми пулнӑ. Унтанпа лару-тӑру палӑрмаллах улшӑнман. Аша ытти ҫӗршывран кӳрсе килнӗ. Анчах санкцисем йышӑнни ыйтӑва татӑклӑ татса пама хистет. Чи малтанах ҫӗршывра чӑх какайӗн калӑпӑшӗ ӳсрӗ. Сысна ӗне шутне ӳстерме самай йывӑртарах. Республикӑра выльӑх-чӗрлӗх пӑхса ҫитӗнтересси тӗп отрасльсенчен пӗри. Кӑҫал аш-какай туса илесси 16% ӳснӗ, 8000 тоннӑпа танлашнӑ. Ҫитес ҫултан ӗҫлеме пуҫлакан субсидие те сӳтсе яврӗҫ ларура. Вӑл ҫӗнӗ ӗне ферми тӑвакансене пырса тивӗ. Ҫӗнӗлле ӗҫлеме ҫӗнӗ витесем е реконструкци туса ҫӗнӗ технологипе ӗҫлемелле тӑвас пулсассӑн пӗр ӗне пуҫне 450 пин таранах патшалӑх каялла тавӑрса пама пултарать. Ҫавӑнпа та ҫак пулӑшу вӑл япӑх мар, лайӑх пулӑшу пулать. Ҫак пулӑшупа усӑ курса республикӑра пирӗн те ҫак ӗнесен шутне хӑпартма пулать тесе шутлатӑп эпӗ. Тата шултра мӑйракаллӑ выльӑхсене самӑртассипе те ӗҫе лайӑхлатма пулать тетӗп. Сӗте суса илмелле, ӑна тирпейлемелле тата лавккара сутмалла. Анчах ҫак тытӑмсенче ӗҫлекенсем пӗр-пӗринпе калаҫса татӑлаймаҫҫӗ. Фермерсем йӳнӗпе туяннипе кӑмӑлсӑр, тирпейлекенсем ун пахалӑхӗпе. Лавккари хака вара пысӑк сетьсем палӑртаҫҫӗ. Патшалӑх ҫак ӗҫе хутшӑнаймасть. Ку дефицит патне ҫеҫ илсе ҫитерӗ. Ҫавӑнпа та тирпейлекенсене хӑйсене фермӑсем тума сӗнчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Александр Петров. 56 йывӑҫ, 30 панулми сорчӗ. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнче пурӑнакан пахчаҫӑ тӗнчипе паллӑ улмуҫҫи сорчӗсене ҫитӗнтерет. Паллӑ мичуринецпа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Хӑй пахчине кӑтартса ҫаврӑннӑ май Виталий Юрьев пӗлтӗр пӗр тонна, кӑҫал кӑшт ытларах панулми пуҫтарнине пӗлтерет. Халӗ, паллах, ҫут ҫанталӑк пуянлӑхне пуҫтарса кӗртнӗ. Унта та кунта юлнисем ҫеҫ куҫа илӗртеҫҫӗ. Мӗнле кӑна улмуҫҫи сорчӗ ҫук пуль кунта. Ир пулаканни, ҫулталӑк упранаканни, ҫӑварта ирӗлекенни. Садра йӗркипе ал-ултӑ йывӑҫ ларать. 30 ытла сорт кунта. Кашни улмуҫҫи ятне шалча ҫине ҫырса хунӑ. Пӗтӗмпе ҫакӑ 2008-мӗш ҫулта темиҫе тӗмӗрен пуҫланнӑ. Тамбов облаҫӗнче пурӑнакан юлташӗ ӑна халиччен пирӗн тӑрӑхра ҫитӗнмен улмуҫҫи хунавӗсемпе тивӗҫтернӗ. Ҫичӗ ҫул хушшинче вара пахчаҫӑ хӑй сыпса сортсен йышне ӳстернӗ. Виталий Иванович профессипе инженер-механик. Тӗрлӗ ӗҫре вӑй хунӑ. Чылай ҫул хушши Ҫӗрпӳри «Рассвет» совхозра председатель пулнӑ. Пур ҫӗрте те яваплӑха туйса тӑрӑшать вӑл. Вӑл шутра хӑйӗн садӗнче те. Техника наукисен кандидачӗ паян та Раҫҫейӗпе паллӑ тӗрлӗ журналсемпе ҫыхӑну тытать. Ҫине-ҫине наука статйисене пичетлет. 70 урлӑ каҫнӑ пулин те ир пуҫласа каҫчен сад пахчинче тӑрӑшать. Кашни йывӑҫне юратса ӑшӑ кӑмӑлпа ӳстерет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Елена Гальперина, Андрей Спиридонов. 40 ҫул каялла Шупашкарти промышленноҫ тракторӗн заводӗнчен конвейерӗнчен пӗрремӗш йывӑр урхамах тухнӑ. Ҫак кунран юпа уйӑхӗн вӗҫӗнче заводӑн ҫуралнӑ кунне уявлама тытӑннӑ. Уявра ылтӑн кадрсем 2015 премипе чи тивӗҫлисене чысларӗҫ. Концерн предприятисен ӗҫченӗсемпе ветеранӗсене саламланӑ май Михаил Игнатьев Шупашкарти трактор завочӗ хута кайни ҫӗршыв промышленноҫне ҫӗнӗлле ӗҫлеме хистенине палӑртрӗ. Чӑваш Енпе Шупашкар экономики пысӑк утӑмсемпе аталанма пуҫланине каларӗ. Ӑна уҫсан вуншар пин ҫынна ӗҫпе тивӗҫтернӗ. Унта тӑрӑшакансем валли Шупашкарта микрорайон ҫӗкленӗ. Кунта кӑларакан хӑватлӑ техникӑпа нефтьпе газ уҫланӑ, руда кӑларнӑ ҫӗрте усӑ кураҫҫӗ. Строительствӑра та унсӑр май ҫук. Шупашкарта тӗш-тырӑ пухса илекен комбайнсем кӑларма та май пур. Предприятире трактор завочӗсем холдингӑн чи пысӑк хӑвачӗсем вырнаҫнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Промтракторӑн ӗҫ коллективне ӑш-пиллӗн саламларӗ. Промышленноҫра ҫитӗнӳсем тунӑ ҫынсене Хисеп хучӗсемпе чысларӗ. Кунта хӑйне евӗр йӑла та пур. Ҫулсерен трактор завочӗсем концернӑн ылтӑн кадрӗсене палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Екатерина Куприна, Сергей Рябчиков. Чӑваш халӑхӗ кӗрхи ӗҫсене вӗҫлесен мӗн авалтан кӗрекене пуҫтарӑннӑ. Ҫӗн тырӑран ҫӑкӑр пӗҫернӗ, ҫӗн хӑмларан сӑра вӗретнӗ. Тӑванӗсемпе пухӑнса ӗҫсе ҫинӗ юрланӑ-ташланӑ. Шупашкар районӗнчи Анат Кӗнер шкулӗнче вӗренекенсем те асаттесемпе асаннесен йӑли-йӗркине аса илчӗҫ. Кӗр уявне паллӑ тума районтан тухнӑ паллӑ ҫынсем тата ытти сумлӑ хӑнасем чылайӑн пухӑнчӗҫ. Анат Кӗнер шкулӗнче вӗренекенсем наци тумӗсене тӑхӑнса чӑвашсен йӑли-йӗркипе ҫӑкӑр-тӑварпа кӗтсе илчӗҫ. Яланах ҫӑкӑр-тӑварлӑ пулӑр, хаваслӑ кӑмӑллӑ пулӑр, хушнине илтӗр, а хӑвӑрӑнне пурнӑҫлӑр. Кӗр уявӗ валли яланах пуян сӗтел хатӗрленӗ. Уйран, тӑварланӑ хӑяр, пӗҫернӗ ҫӗрулми, хуран кукли, чӑкӑт. Шкулта вӗренекенсем хӑнасене килти апат-ҫимӗҫпе сӑйларӗҫ. Ҫавӑн пекех ал ӗҫ ӑстисем пултарулӑхӗпе те паллаштарчӗҫ. Нуски-чӑлха, йывӑҫран ӑсталанӑ савӑт-сапа, чӑваш халӑхӗн тӗрлесе илемлетнӗ ҫи-пуҫӗ. Анат Кнер шкулӗнчен чылай паллӑ ҫын вӗренсе тухнӑ. Вӗсенчен пӗри Герман Лебедев композитор. Шӑпах вӑл кӗвӗ хывнӑ шкул гимнӗнчен уяв пуҫланчӗ те. Ачасем шӑрантарнӑ юрӑ мӗнпур ҫыннӑн чӗрине тыткӑнларӗ, кӑмӑла мӑнаҫлӑхпа тултарчӗ. Малалла шкул ҫулне ҫитменнисенчен пуҫласа аслӑ классем таранах хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Ачалӑх ушкӑна ҫӳрекенсем музыка инструменчӗсемпе калама вӗренеҫҫӗ. Унтан кӗҫӗн классенче вӗренекенсем алла-аллӑн тытӑнса вӑйӑ картине тӑчӗҫ. Ачасем аслашшӗсемпе асламӑшӗсен вӑййисене вылянӑшӑн тем пекех хӗпӗртерӗҫ. Вӑйӑ хыҫҫӑн юрӑ ҫаврӑмӗ пуҫланчӗ, пӗр ташӑ тепринпе ылмашӑнчӗ. Паянхи уяв тӗлӗнмелле хитре чӗрӗлӳ уявӗ тесе шутлатӑп. Ачи-пӑчисем те, чи пӗчӗккисем те, вӗренсе тухакансем те мӗнле хаваслӑ, хитре, кӑмӑллӑ. Ял ҫыннисен хавасне курасчӗ сирӗн. Куҫӗсем, сӑнӗсем ҫуталса лараҫҫӗ. Ачи-пӑчисемшӗн, мӑнукӗсемшӗн пӑшӑрханаҫҫӗ вӗт мӗнле. Ҫакӑн пек уяв вӑл пире кирлӗ. Ӑна атарас пулать. Аталантӑр кӑна мар, ӑна ҫӳлти шая ҫӗклес пулать. Ытти халӑхсем курса, эпир мӗнле аталаннине упраса хӑварнине курса тӗлӗнсе чӑвашсен ҫавӑн пек сӑмах пур кӗвӗҫсе тӑччӑр. Ма чӑвашсем ҫавӑн пек тума пултараҫҫӗ? Мӗншӗн эпир ҫавна тӑваймастпӑр? тесе ӑмсанччӑр пире. Ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳ тунисене, уява йӗркелеме хастар хутшӑнакансене хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Кунта килнӗ сумлӑ хӑнасем, Анат Кӗнер шкулне ҫӳрекенсем тӑван ҫӗре юратнине, унӑн историйӗпе мӑнаҫланнине, наци йӑли-йӗркине, чӑвашлӑха упраса хӑварассишӗн тӑрӑшнине палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑнтӑрлахи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.